jara dushi, jara duskrito khainai borok rokno je prosason madhyome ebong prosason abono todonto khlaiwi bono sastimulok rwnani bagwi ang mondol committee hoite borokno tinini o press meet o demand ba dabi khaio. Tai kaisa kok je Takarjala mondolo je potro potrika o je kok kai tongmani ba jini je biporit je party rok kok sai tongmani, omo wngkha hai kwcham mondol sabhapati ebong kwtal mondol, kwcham mondol sabhapati bai kwtal mondol sabhapati je bisingo ekta chokranto wngwi se o ghotona hwnwi nini protibadi kolomo je iko kok kamani, obo wngkha obossoi purapuri chwng abono ninda khaio. Tamoni chwng bo wngkha chini Sepahijala North District ni secretary, ang wngkha 12 Takarjala ni mondol sabhapati. Bo bai kuno bwkhao koimani kwrwi, bwkhao chini naikhlama kwrwi, je dino bo president tongo, ang aphuru vice president, tabuk bo district ni secretary, ang president, chwng kha kuphur khlaino samung humung tabuk bo tangwi tongo, je kuno program o no bo ongshogrohon khlai tongo. Oboni koyek din swkang Bwkrwi community hall o pho haino chwng jotono Bharatiya Janata Party joto committee no twi no ekta chini Rampodo sir ebong BAC chairman ni bwskango chwng khula khuli khlaiwi chini ekta mil tongmani no chwng phunukha. Kaje omo wngkha chokranto, chwng nukha 2018 salo BJP IPFT o hapango dirgho bochor CPM no norwi chwng khomota phaimani yagulono e Jompuijala sub division o sorkarni manthai sokthai unokti khlainani thangtini o kisu duskritorok je kuno jagao kebengwi tongo ebong tabuk haino 2023 o BJP IPFT khomota phaiwi tabukbo sorkarni unnoyon samung tangna thangtini o kisa kisa jagao ghotona goti tongo. Ang joto Takarjala Bidhan Sabha kendroni joto sikhito somaj, joto tangwi twi chanai joto satro satrirokno tinini o phung kwchang jorao tini 29 tarik 12/2023 o salo joto ani karjokortano bwskang twiwi jotono tong kwchang cha kwchang khlaiwi buini sub division hai, buini elakar naithokma hai, tei sorkarni manthai soktaio jotono 2023 tini o phung jorao tini press ni bwskango ma phaimani hwnkhe kaisano uddesyo puilano phainai lai thanai chini Christmas ebong phainai 2024 bisi kwtal, bisi kwtalo sara Tripura rajyoni joto sunagarirokno ani Takarjala mondolni pokho theke kha bai khuk bai khulumwi yaphar horo. Tai ani sai kusu kwbai borokno paiphlaiya khani hamjakmung chobani se bari yaphar horo. Tini press meet khlainani hinkhe ani mondolni vice president tai ani general secretary rok tai Mohila Morchani president secretary, Kisan Morchani president borokno twiwi tini o press meet o ma phaimani uddesyo hwnkhe Tripura rajyo ebong chini Takarjala Bidhan Sabha elakaro tong kwchang cha kwchang narwknani bagwino tini o press meet phaimani. Puilano ang koinani muchungo o Tripura rajyoni joto sunagarirokno thanai 27 tarik 12/2023 Belbari RD block Gobindo Hall o Bharatiya Janata Party Jubok Morchani uddoge je program tongmani, o program o chini 11ta somoi program jora, aboni swkang chini karjokortarok je flag poster festoon phungo khlai tongmani jorao atomsa chini borok meeting iko arambo wngya swkang flag poster kai tongphuru atomsa siniya nukya borok rok phaiwi chini karjokortano jebabe bokhrogo ri khaui phaiwi siniya nukya khlaiwi je buwi chini ahoto soijon wngkha. Boni pore o soijonano Jirania hospital o twlangjakkha. Boni pore khoroksa belai okhom wngwi bono GB hospital o chini borom gwnang Tripura rajyoni montri Tinku Rai sir ebong chini Jubok Morchani president Nobodol Bhumik phaiwi borokno naiwi khuiwi GB hospital o borti ma khlaikha. Boni bagwi chwng belai kheno Takarjala mondol, ang niji mondol sabhapati wngwi obono belai kheno kha dukho nango, mo bebak no koyo, tai je hamya chaya, je duskritini birudde joto pal baksa basawi jotono ekotro babe o hamyano norwi kaham lamao himwi je sorkarni manthai soktaino jotono nahana bagwi jotono aguk phainai hwnwi ang asa khaio. O asa narwgwino haino hai joto Takarjala Bidhan Sabhani joto sunagorik ebong rajyobasini joto sunagorikrokno tini o phung kwchang jorao ani soyong sompurno mondol sabhapati, mondol committee ebong morchani kormokortarokno twi je press meet khlaimani, jotono paithago haino hai khulum rohorwi ani kok samung pairikha, jotono hambai tei khulumbaikha.